Allahu, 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 Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peringatan Isra dan Mi'raj adalah satu peristiwa yang sebenarnya dua rangkaian peristiwa. Isra satu peristiwa dan Mi'raj itu satu peristiwa. Ada nabi yang hanya diisrakan, tapi dia tidak mi'raj. Ada juga nabi yang dimi'rajkan, tapi dia tidak isra. Rasulullah selain diisrakan, juga dimi'rajkan. Nabiullah Isa alaihi salam itu hanya mi'raj, tapi dia tidak isra. Jadi Nabi Isa itu diangkat dari bumi langsung ke langit kedua. Makanya penghuni langit kedua itu ada dua. Yang pertama adalah Nabiullah Isa alaihi salam, yang kedua Nabi Yahya. Dua nabi ini unik, Pak. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari wanita yang sudah berhenti haid, menopause. Itu hal yang aneh, tapi nanti kita akan bahas apa hikmahnya. Kemudian nabi yang diisrakan tapi tidak mi'raj, itu Nabiullah Musa alaihissalam ketika diperjalankan ke negeri Madian. Itu dengan jarak tempuh lebih 100 kilometer, tapi hanya satu malam. Nabitta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain Isra, dia juga Mi'raj. Jadi Isra dari Mekah ke Palestina, tapi tidak langsung. Kadangkala kita memahami Nabi itu dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, itu tidak. Pertama, Rasulullah dibelah dadanya. Ini kalau dalam kisah itu panjang sekali. Tapi saya ambil singkatnya. Nabi dibelah dadanya. Kenapa dibelah dadanya? Kemudian jantungnya diambil. Kemudian dimasukkan ke dalam bejana. Kemudian diambillah air Zamzam. Kemudian dimasukkan. Ada ulama mengatakan dibersihkan kalau dalam fikih, tapi dalam hikmah itu tidak. Dalam tasawuf itu berbeda. Ulama tasawuf mengatakan hatinya Rasulullah tidak kotor, makanya tidak dibersihkan. Hatinya Rasulullah itu sudah bersih sejak dia lahir. Nabi tidak punya dosa. Tapi kenapa dia dibersihkan dengan air Zamzam? Ulama tasawuf mengatakan tidak dibersihkan, tapi ditambah hikmah. Kalau kita di-upgrade. Tapi kalau ulama hikmah yang membicarakan, maka dia mengatakan hatinya Nabi tidak ditambah hikmah dan juga tidak dibersihkan, tapi untuk memuliakan air Zamzam. Itu beda, Pak, tinjauannya. Dia mengatakan begini, air Zamzam tidak akan mulia seandainya tidak pernah dipakai mencuci kalbunya Rasulullah. Sama dengan Hajar Aswad. Sampai hari ini kalau orang melaksanakan ibadah haji, de'na mungkin leppa baui Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Karena itu batu. Jadi artinya apa? Tidak akan mulia Hajar Aswad dicium sampai hari ini seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Air Zamzam tidak akan pernah mulia seandainya tidak pernah dipakai mencuci kalbunya Rasulullah. Jadi bukan hatinya Nabi yang kotor, tapi air yang ingin diangkat derajatnya. Itu kalau kajiannya ulama kita. Jadi makanya ulama kita bagi pembahasan. Makanya kalau di santri, di pesantren itu memang harus belajar dari berbagai macam sisi ilmu. Ada kajian fikih, ada kajian hadis, ada kajian tafsir, ada kajian tasawuf, ada kajian hikmah. Dan itu ndak sama ulamanya. Kalau kajian fikih disebut kajian Islam, ulamanya disebut fuqaha. Kajiannya itu hukum-hukum antara halal atau tidak. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan Ahmad bin Hambal. Kalau naik satu tingkat disebut kajian iman. Ulamanya disebut murabbi, bukan fuqaha, tapi disebut murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dengan Syiah. Itu kajiannya adalah tauhid. Kemudian diangkat satu grade lagi, namanya kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid, mazhabnya disebut tarekat. Jadi tarekat ada khalwatiyah, ada Sammam, ada Yusufiyah, ada Saktari, ada Akhlaki. Jadi nanti ulamanya ini beda-beda. Ulama fikih itu beda kajiannya dengan ulama tasawuf. Nanti yang membuat rancu Indonesia ini, Pak, dai-dai yang mencampur tiga ini. Iya napasigaru-garu iya telluewe, malasa ulu jamaah. Namo ustaz e maderri to pusing. Makanya saya sering kadang kalau dengarkan ceramah itu kadang stres. Kita yang dari pondok ini justru dirubah pemahaman. Saya kasih contoh, kenapa ada yang memfatwakan sungkeman dengan orang tua itu musyrik. Hormat kepada bendera merah putih itu musyrik. Karena kajian adab dikasih turun ke kajian tauhid. Itu bahaya. Kan begini, sungkeman ke orang tua itu akhlak anak kepada ibu bapaknya. Berarti dia kajian adab. Adab itu tanda takzim, bukan menyembah. Tapi ketika dikasih turun ke kajian tauhid, sungkeman ke orang tua jadi musyrik. Karena sujud di hadapan orang itu musyrik. Coba bahayanya, Pak. Hormat kepada bendera merah putih itu kan takzim kepada pejuang kita yang meninggal atas memperjuangkan bangsa Indonesia ini. Tapi ketika dikasih turun ke tauhid, hormat kepada makhluk itu musyrik. Bayangkan. Ini nih bahayanya. Makanya saya sampaikan, anak-anakku yang nyantri di pondok harus tahu betul itu. Nanti kita buka lagi pembahasan kajiannya beda. Begini, ulama fikih, ulama hadis, kalau sakit pasti berobat. Karena setiap likulli da'in dawa, setiap penyakit itu ada obatnya. Dan Rasulullah mengatakan, ketika engkau sakit, maka berobatlah sebagai ikhtiar untuk sembuh. Tapi ulama tasawuf tidak akan berobat kalau sakit. Karena orang yang berobat ketika sakit, maka itu kufur nikmat. Itu juga hadis, Pak. Rasulullah mengatakan, "Sehari semalam umatku kena penyakit, 1 tahun dosanya dihapuskan oleh Allah." Makanya pilih mana? Mau sehat banyak dosa, atau mau sakit tapi dihapuskan dosanya? Inilah tarik ulur pemahaman. Kadang kalau kita lihat dalam tinjauan hukum fikih, maka kadang kita salahkan karena standar yang kita pakai standar fikih. Ulama tasawuf tidak melihat ke situ. Itu beda. Makanya sama dengan begini, ulama fikih berwudu kemudian berbohong itu ndak batal wudu. Ulama tasawuf, orang yang sudah berwudu kemudian sudah berbohong, dia gunakan wudunya kemudian berbohong, maka wudunya sudah kotor. Karena wudu bukan an-nadhafah tapi at-tuhur. Coba. Jadi makkeda ko pura mupake jenne'mu mabbelle, aja lalo mupake massempajang. Karena itu sudah kotor. Makanya dipakai jaddidul wudu, memperbaharui wudu. Ya, coba. Ulama tasawuf kalau singgah di warung pasti bayar dulu baru makan. Karena kalau dia makan dulu baru bayar, tidak ada bedanya mengambil mangganya tetangga, nanti sudah dimakan baru diminta, itu sama. Kan begitu? Tapi ulama fikih itu tidak masalah. Makanya kajian tasawuf dengan kajian fikih itu tidak boleh dilihat dari satu sisi saja. Harus ditarik di mana orang mengambil kaidah. Ini penting. Makanya kalau kita mau kotak-kotakkan, nah ini yang banyak menyalahkan orang. Ulama fikih menyalahkan ulama tasawuf, mengatakan ini sudah sesat, padahal ilmunya ndak sampai. Iya, ini yang banyak. Nah, makanya mudah-mudahan di Bulukumba ini terhindar. Di NU itu begitu, Pak. Makanya kita punya ulama tasawuf, ada yang mengharamkan. Nah, itu karena ndak paham. Itu. Kemudian saya kembali. Jadi Rasulullah itu dari Mekah itu tidak langsung ke Masjidil Aqsa. Dari Makkatul Mukarramah, kemudian dibawa ke Madinah. Ini. Jadi dari Mekah dibawa ke Madinah. Malaikat Jibril suruh Rasulullah sholat di Madinah dua rakaat. Selesai sholat, baru Nabi bertanya, "Wahai Jibril, tempat apa ini?" Malaikat Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, kelak engkau akan berhijrah ke sini." Itu Nabi sudah tahu. Kemudian setelah itu Nabi dibawa ke Gunung Sinai. Itu ndak langsung lah, dibawa ke Gunung Sinai, di Bukit Tursina. Nabi disuruh sholat. Nabi sholat dua rakaat, selesai sholat, Nabi bertanya, "Wahai Jibril, tempat apa ini?" Malaikat Jibril mengatakan, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke sebelah selatan Masjidil Aqsa, di Baitul Lahmi, Bethlehem. Kemudian Nabi disuruh sholat. Nabi sholat dua rakaat, selesai sholat bertanya, "Tempat apa ini Jibril?" Malaikat Jibril mengatakan, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Coba. Setelah itu baru dibawa ke Masjidil Aqsa. Kemudian Nabi menjadi imam, yang menjadi makmum di belakangnya adalah semua nabi dan rasul yang mendahului Rasulullah. Ini isyarat bahwa Rasulullah adalah imamnya para nabi. Tapi ada pertanyaan, Pak. Nabi kan belum Mi'raj, tapi dia sudah sholat. Coba. Nah, itu, ini. Nabi kan belum Mi'raj. Dia baru Isra. Kalau Mi'raj kan nanti pulang baru bawa perintah sholat, toh. Tapi kan Nabi sudah sholat. Nabi sholat di Madinah, Nabi sholat di Bukit Tursina, Nabi sholat di Baitul Lahmi, menjadi imam di Masjidil Aqsa. Berarti engka memang nasempajang najama Nabitta sebelum mammeraja. Di sinilah membantah ketika ada ustaz mengatakan nanti ada perintah sholat ketika Nabi dari Isra Mi'raj, itu keliru betul. Coba buka Al-Quran. Nabi Ibrahim itu berdoa, "Rabbana liyuqimas shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Berarti Nabi Ibrahim sudah sebut sholat. Nabi Zakaria, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Dia sementara berdiri sholat di dalam mihrabnya. Kemudian dia berdoa. Maryam sholat di dalam mihrab. Berarti Nabi, Maryam, Nabi Zakaria, kemudian Maryam, kemudian Nabi Ibrahim, Nabi Isa ketika ditanya, dia mengatakan, "Saya diutus oleh Allah untuk memerintahkan sholat dengan zakat." Berarti sudah ada sholat. Jadi, iyatu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Sejak Nabi diutus, itu sudah ada perintah sholat. Cuma perintah syariat itu bertahap. Makanya di masa Nabi Adam itu tidak ada larangan mencuri. Syariat potong tangan dengan larangan mencuri tidak ada di Nabi Adam. Nasaba degaga panga, apa ceddi-ceddinna mopa. Kan begitu? Itu. Makanya syariat agama itu turun bertahap sesuai dengan kebutuhan manusia. Maka penyempurnanya adalah Islam. Kemudian, saya ndak usah bahas terlalu jauh ke situ. Nanti waktu tidak cukup. Saya kembali. Ketika Rasulullah selesai menjadi imam di Masjidil Aqsa, kemudian Nabi diangkat naik dari langit, dari Masjidil Aqsa ke langit pertama, ketemu Nabi Adam. Saya biasa bertanya, kenapa Nabi Adam ditemui? Padahal Nabi Adam ini kan tidak terlalu populer. Kenapa bukan yang ulul azmi itu yang menjemput Nabi? Nabi pilihan. Ternyata Nabi Adam ini untuk pejabat, Pak. Nabi Adam ini kan dari surga turun ke bumi. Sedangkan Rasulullah dari bumi baru mau ke surga. Ini pesan. Gitu. Jadi, iyaro Nabi Adam kan pole ni suruga, engka ko lino, diturunkan ke bumi. Tapi Rasulullah di bumi baru mau ke surga, dikasih jalan-jalan. Makanya orang yang mau ke sana, tanya dulu orang yang dari sana. Tapahang ni? Ini ilmunya, Pak. Kenapa dia salaman, menyalami, disalami oleh Nabi Adam? Karena begini, seorang pejabat lama, mestinya pejabat baru itu sowan ke pejabat lama untuk minta nasihat, untuk melanjutkan amanahnya. Kadangkala pejabat baru, Pak, baku bombe dengan pejabat lama, itu jadi masalah. Ini pesan. Kemudian yang kedua, Nabi itu dikasih tahu sama Nabi Adam, "Eh Rasulullah, jangan sampai kau nanti nikmat di surga, kau lupa turun ke bawah. Ingat umatmu perjuangannya." Ini untuk pejabat, Pak. Jangan sampai asik duduk di kursi, dia lupa masyarakat di bawah. Ini pesan. Kadangkala kalau terlalu enak duduk di kantor yang ber-AC, sudah lupa gubuk-gubuk itu. Ini yang sekarang viral kan banyak. Ini nih. Makanya blusukan itu sunnah Nabi. Kenapa orang yang turun dari tingkat tinggi ke bawah itu, ke bumi ini, harus didatangi? Saya kasih tahu. Salah satu hadis Nabi yang sangat masyhur, Bagi orang yang membutuhkan hajat yang kuat. Ya, ko engka tau engka nacinnai ladde, ada satu hadis Nabi, dan itu hadis sahih. Siapa yang tidak punya keturunan atau punya hajat yang tidak bisa terkabul, maka cari tujuh orang miskin pada hari Jumat dan sedekahi. Dan suruh dia mendoakan kamu, karena tujuh orang miskin berdoa mengalahkan 40 ulama. Itu hadis Nabi. Ini yang jarang kita lakukan. Rasulullah mengatakan, ketika kau tidak punya keturunan, jadi ko engka tau pura mabbaine, pura mallakkai na degaga anakna, cari tujuh orang miskin, kau sedekahi di hari Jumat. Kemudian minta dia yang mendoakan kamu, karena tujuh orang itu mengalahkan 40 ulama ketika berdoa. Ini yang kalau nanti saya akan masuk ke caleg. Ini kan nanti jadi sogokan toh. Coba. Nanti kalau orang ndak tahu, ndak ngaji kitab Fathul Mu'in, nanti ini anggap sogokan. Kenapa? Ini caleg kok mau berbagi-bagi. Bagi sembako, bagi ini, berarti ini apa namanya? Ini sogok. Enggak. Caleg itu bisa sogok, bisa tidak. Kalau dia datangi orang yang berhak menerima bantuan, baru dia kasih, baru dia sampaikan, "Saya punya hajat ingin jadi caleg, mohon didoakan. Mudah-mudahan doata yang menyebabkan hajatku terkabul." Itu bukan sogok, itu sunnah. Saya kasih tahu dulu. Kita kan ngaji dulu nih, dasarnya. Kalau mengatakan, "Wah, itu kan jadi masalah, Ustaz." Tidak, begini. Kenapa kita lari ke sholat dulu? Kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in, Imamun Nawawi itu, hadis pertama yang diambil adalah hadis tentang niat. Saya ingin kasih tahu, kalau orang sholat di sini dua rakaat, di sini sholat dua rakaat, di sini sholat dua rakaat, di sini sholat dua rakaat. Sholatnya sama-sama dua rakaat, gerakannya sama dan bacaannya sama, tapi sholatnya bisa beda hanya karena niat. Ini sholat taubat, ini sholat sunat tahiyatul masjid, ini sholat sunat wudu, ini sholat sunat hajat. Yang membedakan cuma niatnya. Semua aktivitas itu lari ke situ. Ini yang orang tidak biasa baca, Pak. Kenapa dia sholat sunat hajat, padahal gerakannya sama? Mungkin di sini sholat taubat, gerakannya juga sama. Sama-sama juga dua rakaat, tapi karena niatnya sholat hajat di sini, niatnya sholat taubat di sini, sholatnya beda. Sama dengan tadi caleg. Ketika dia datang, kasih foto ke orang, baru kasih tahu, "Ingat tanggal sekian, coblos nomor ini. Ini foto saya," itu baru sogok. Tapi ketika dia datang ke ulama, dia datang ke masyarakat biasa, minta didoakan, itu bukan sogok. Itu sunnah, Pak. Suruhlah orang-orang yang mendoakan, karena mungkin di antara mereka itu yang ada doanya mustajabah. Dan Rasulullah mengatakan, "Ketika umatku berkumpul 40 jamaah, salah satunya pasti ada waliullah." Kenapa Imamul Ghazali, Imam Syafi'i mengatakan sholat Jumat nanti sah kalau jumlah jamaah Jumatnya 40? Karena itu dia pakai hadis ini sebagai pedoman. Yang kedua, Rasulullah minta, kalau sholat jenazah, usahakan jumlah jamaah 40, karena pasti ada yang diterima doanya sehingga jenazahnya bisa selamat. Itu caranya Nabi menyelamatkan kita. Ini nih, makanya ulama kita kan dari dulu begitu, makanya dia bilang, "Ah, ini orang berdosa." Ah, ndak. Pokoknya kumpulkan 40 orang, doakan, ada yang diterima doanya. Tapi kalau preman yang meninggal, tukang begal yang meninggal, wah, ndak usah Rais Syura yang mensolati, jangan. Nanti malaikat keberatan, Pak. Kasihlah ketua MWC yang solati ini. Itu juga jadi masalah ini. Nanti malaikatnya. Kan ada kasusnya itu, Pak. Ketika Rasulullah diminta mensolati jenazah ahli fitnah. Itu kan hadis tentang ifki itu. Makanya Nabi kan diminta dan Nabi mau solati. Tapi Allah kan melarang. Kenapa Nabi dilarang mensolati? Kau mintakan ampun atau kau tidak mintakan ampun, tetap Allah tidak akan ampuni. Makanya Nabi dilarang. Karena nanti malaikat pusing, Pak. Kalau Nabi yang berdoa, malaikat pusing. Kan begitu. Mau tidak diterima, Nabi yang minta. Sama dengan Firaun. Ketika tenggelam di laut itu, itu kan dia mau taubat, tapi malaikat Jibril yang sumpet mulutnya sehingga dia tidak bisa bertobat. Karena malaikat Jibril jengkel. Masa di dunia kau mengaku Tuhan baru sombong, tapi kau mau mati baru mau tobat? Wah, ini dia tutup itu. Kan Nabi, kan dia sudah tahu itu. Gitu. Jadi makanya ulama kita dari dulu begitu. Jangan langsung vonis orang, ini masuk neraka, ini masuk neraka, ndak. Bahkan saya dapatkan satu hadis sahih dari Ibnu Mas'ud mengatakan, siapa yang meninggalkan tiga atau dua anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu hadis. Makanya yang punya anak laki-laki ya sabar. Belum bisa kasih syafaat. Nah, kembali. Rasulullah naik langit pertama, kemudian naik ke langit kedua, itu ketemu dengan Nabi Isa, kemudian Nabi Yahya. Dua nabi ini, Pak, memang profesinya beda. Sama-sama pendakwah, tapi tempat berdakwahnya beda. Kalau Nabi Isa masuk ke tempat-tempat maksiat, di kafe-kafe, di tempat WTS, di tempat orang minum. Iya tosi Nabi Yahya masuk sama orang baik. Nanti orang-orang baik. Ketika dua mazhab ini ditanya, dia bisa ditanya sama Nabi Yahya, "Maga tosi ko tuli lo sigaru tau majae? Naparinummi okkoro WTS mi tuli musibawa okkoro?" Makkeda Nabi Isa, "Saya kan nabi." Sama dengan dokter. Dokter itu mestinya sama orang sakit karena untuk mengobati supaya jadi sehat. Saya kan nabi, memperbaiki orang buruk. Masa saya selalu sama orang baik? Ah, kan makanya Nabi Isa kumpul dengan orang-orang jelek. Makanya kalau ada ustaz bolak-balik masuk ke kafe, ndak usah anu, Pak, itu mazhabnya Nabi Isa itu. Gitu. Iya, itu. Jangan langsung disalahkan dulu lah. Gitu. Ini. Iya, tapi yang harus kuat mentalnya ini. Makanya kayak Gus Miftah, itu kan tugasnya dia. Lari ke situ. Tapi Nabi Yahya kan ditanya sama Nabi Isa, "Kenapa kau selalu sama orang baik? Okkomi masigi tuli maccarama ko, tau kanja mi tuli mucaramai, tau mateppa mi mudakwai." Aga nasa Nabi Yahya, "Saya takut kalau terpengaruh." Nah, itulah mazhab saya, Pak. Makanya saya ceramah di depan orang-orang baik saja. Itu. Makanya jamaah tabligh yang berdakwah di pelosok-pelosok, berdakwah di peminum, itu ndak usah disalahkan, Pak. Mereka itu silakan. Islam begitu. Saya ketika ditanya, ada ustaz ini begini, ada ustaz, saya bilang, "Ndak usah kau tegur." Ustaz itu masing-masing ada ranahnya. Ustaz Dasat Latif mungkin untuk ke politik, supaya orang-orang politik diceramai. Karena tidak semua orang bisa ceramah begitu, Pak. Mengatakan Ustaz Nur Maulana, ya, Ustaz Nur Maulana itu artis. Lari ke artis. Kenapa? Artis itu kompleksitas masalahnya besar, tapi dia mau belajar agama santai. Makanya kasih Ustaz Nur Maulana, sambil tertawa dia bisa paham agama. Itu Allah sudah tempatkan itu, Pak. Kalau mau kajian, masuk ke Ustaz Adi Hidayat, ada Ustaz Gus Baha. Kemudian begitu, Pak, masing-masing ada. Kalau mau kajian tasawuf, ada gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Masing-masing silahkan pilihlah, jangan saling menyalahkan. Kadang kalau kita, "Aduh, Ustaz begini," ndak usah, diam. Allah sudah tempatkan itu. Nah, ini nih yang harus kita terima. Makanya NU itu merangkul semua. Karena itu yang dia pahami. Masing-masing ini punya tempat. Iya. Kemudian naik ke langit ketiga, kita percepat. Ini sudah hampir jam 3. Itu jam di belakang kayak mati itu jam di belakang. Oh iya, mati betul itu. Ini baru 1.30 itu. Kemudian naik ke langit ketiga, keempat, kelima, keenam. Makanya saya bilang begini, iyaro Nabitta itu sudah profesor di sembilan cabang. Profesor tanaman, profesor bendaharawan, ahli, karena ketemu dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu kan bendahara negara. Kemudian ketemu dengan Nabi Harun, ahli diplomatik. Ketemu Nabi Musa yang ceplos-ceplos. Kemudian ketemu Nabi Ibrahim, ahli logika. Jadi makanya Rasulullah itu ahli filsafat, ahli kesehatan. Nabi Isa kan kesehatan. Itu Nabi Isa bisa menghidupkan orang mati. Dokter kita, Pak, biasa mematikan orang hidup. Tapi tidak ada jadi Bulukumba, tidak ada. Kan begitu. Rasulullah, wettunna siruntu Nabi Musa, Nabi Musa itu menangis. Nabi Musa itu menangis. Satu-satunya nabi yang ditemui Rasulullah menangis itu cuma Nabi Musa. Magi naterri Nabi Musa? Nanti kan kisah di Nabi Musa ini banyak. Nabi Musa itu menangis karena dia melihat satu-satunya nabi yang mengalahkan umatnya masuk surga hanya Rasulullah. Jadi makkeda Nabi Musa, "Saya melihat umatnya Muhammad yang masuk surga, saya melihat ke belakang itu sampai tidak melihat ujungnya. Sedangkan umatku masih kelihatan ujungnya." Ini umatnya Rasulullah. Kemudian naik ke langit ketujuh, ketemu Nabi Ibrahim. Di langit ketujuh, Nabi tersenyum dan Nabi sangat gembira karena ternyata wajahnya Nabi Ibrahim itu mirip dengan wajah Rasulullah. Setelah itu Nabi naik ke Sidratil Muntaha. Dari situlah dia melihat Allah. Tapi jangan pahami, aja lalo tapahangi, makkeda Puang Allah Ta'ala ada di Sidratil Muntaha. Ini kan yang sekarang mengatakan Allah itu di langit. Kalau seperdua malam turun ke bumi. Jadi kalau dia turun ke bumi, dari langit kosong. Begitu. Itu kalau kita melogikakan. Makanya di NU itu Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah itu pakai bahwa Allah itu tidak bertempat. Karena kapan bertempat berarti dia terbatas. Kalau dia terbatas berarti dia makhluk. Makanya kalau dia mengatakan, maaf ya, nakkeda, menre'i Nabitta ko Sidratil Muntaha, kemudian dia melihat Allah, berarti Allah di situ. Tidak. Kalau saya mengatakan begini, saya naik ke loteng, di loteng kemudian saya naik ke atap, kemudian di atap saya melihat bulan. Pertanyaannya, apakah bulan ada di atap? Kan tidak. Jadi Nabi naik ke Sidratil Muntaha, di Sidratil Muntaha dia melihat Allah. Apakah Allah ada di situ? Tidak. Sama dengan itu tadi. Saya naik ke atap, kemudian di atap saya melihat bulan. Apakah bulan ada di atap? Tidak. Itu caranya ulama kita memberikan pemahaman bahwa Allah itu tidak bertempat. Ini. Kemudian, saya ndak terlalu jauh ke situ. Di langit ketujuh, itu malaikat Jibril stop. Kemudian aga naseng Jibril, "Eh Muhammad, atterruno. Gangka ma iya iye." Makkedai ro Nabitta, "Jibril, dampingi saya sampai ketemu dengan Allah. Kau mendampingi saya sejak berangkat, maka sampai saat ini kau dampingi aku ketemu dengan Allah. Jangan biarkan aku sendiri." Begitu cintanya malaikat Jibril, sehingga Rasulullah mengatakan, "Kumpulkan semua kekuatanmu." Jadi malaikat Jibril itu, Pak, punya 360 sayap, sama dengan jumlah hari dalam 1 tahun. Satu sayapnya Jibril dalam riwayat, dia kibaskan, itu bisa mengelilingi bumi tujuh kali. Ciddimi pannina nappapirang, akkapitu naccenneri lino. Tapi 360 sayap dia gunakan untuk dia melesit naik ke Sidratil Muntaha, dia tidak bisa. Kemudian Jibril mengatakan, "Aku hanya sampai di sini, Muhammad. Batasanku sampai di sini." Itulah makna kenapa Imam Ja'far dalam kitab Barzanji dia mengatakan, "Anta nurun fauqa nurin." Itu maksudnya. Engkau Muhammad adalah cahaya di atas cahaya. Jibril adalah cahaya, engkau adalah cahaya, tapi kau mengalahkan cahayanya Jibril. Sehingga dia mengatakan, "Anta nurun fauqa nurin." Tapi banyak orang pahami anta nurun fauqa nurin, dia kira Nabi itu mengalahkan cahayanya Allah. Karena dia kaitkan Quran surah An-Nur ayat 35, "Nurun ala nur." Itu pemahaman yang keliru, Pak. Padahal yang dimaksud ketika Nabi Isra Mi'raj. Nah, Nabi di situ kemudian naik ke Sidratil Muntaha dengan tidak didampingi oleh malaikat Jibril. Makanya salat itu satu-satunya ibadah yang tidak ada pendamping. Yang lain kan dikirim. Makanya saya selalu sampaikan begini, assempajang laloki. Iya ko iya roleangnge de tajamai. Masalah sah, tapi de napada salana ko sempajang de tajamai. Kenapa? Karena salat satu-satunya tidak bisa dicampur, Pak. Ibadah yang lain itu bisa bercampur. Orang puasa main yoker, itu puasanya tidak batal. Iya. Tapi orang salat main yoker, pasti batal salatnya. Coba. Iya. Orang puasa nonton TV, itu tidak batal puasanya. Tapi orang salat nonton TV, pasti batal. Kan begitu. Haji, orang bisa bicara, salat tidak bisa. Makanya satu-satunya ibadah yang totalitas itu cuma salat. Nah, nanti kan Nabi kasih kedudukan khusus, as-salat mukhul ibadah, yaitu sempajangnge ulunna pakkasiwiangnge. Di hadis yang lain mengatakan, as-salatu miftahu kulli khair, yaitu sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Artinya, yang lain ini kan nol. Kalau dia mengatakan miftah berarti pembuka, ya ko pabbukka berarti kan dinilai nilainya. Kalau dia tidak dibuka, itu masih nol. Makanya makkeda gurutta itu puasa e nolo, sakka e nolo, haji e nolo, sikkiri e nolo, salawa e nolo. Iya ko nolo, tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo, kan tetap nolo. Toh, sebanyak apapun kau lakukan, itu tidak ada nilainya. Tapi yakko massempajakko ciddi, kemudian mappuasako ciddi tambah nolo, berarti 10. Yakko massikkiriki tambahi nolo, berarti 100. Nanti ada nilainya ini ke belakang, kalau ini yang satu ada. Makanya disebut miftahu kulli khair. Ini itu kuncinya. Makanya mappuasa nolo, massakka nolo, massikkiri nolo, massalawa nolo, massumba nolo, nolo maneng, nolo tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo. Namo sisebbu ko nolo, tettai nolo. Makanya salat yang menyebabkan ini dinilai, makanya disebut miftahu kulli khair. Alena mi nassabari natabbukka maneng itu mancaji deceng. Jadi makanya yang pertama diperiksa adalah salat. Kalau di dalam kubur. Tapi orang dikubur mau kembali ke dunia, dikene engka lalenna iparewa lokko lino, dia tidak mau pulang salat. Dia tidak mau pulang haji. Tapi dia cuma mau pulang sedekah. Ah, kenapa? Saya pernah tanyakan sama gurutta. Wasa sempajangnge pammulang iparessa, magi tau matewe kene eleng kesempatan rewa. Kenapa bukan salat? Dia mengatakan salat itu nak pahalanya terbatas. Sedekah tidak. Beda itu. Salat kau kerjakan 1000 rakaat, yang dinilai 1000 rakaat. Kau meninggal tidak mungkin bertambah. Tapi sedekah, ada uangmu masuk ke pondok, semen satu sak kau sumbangkan di pesantren ini, anak tempati belajar, guru tempati mengajar, itu dikumpul pahalanya baru dikasih sama orang yang menyumbang tadi. Dan selama orang masih belajar di pondok, itu jalan sampai dunia kiamat. Makanya kalau sholat kan sudah kerjakan 1000 rakaat, tidak mungkin bertambah. Kecuali kau sholat kembali. Tapi kalau sedekah, cicemmi mupassu, lettu kiamat lino mulolongeng matteru. Makanya orang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Makanya disebut, "Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah." Ah, itu kuncinya. Inilah yang banyak orang salah pahami. Kalau orang sudah meninggal, tertutup semuanya. Apanya tertutup? Ini yang sering saya jengkel, Pak. Kalau ada mengatakan, "Tidak sampai, tidak sampai." Ini jadi masalah. Padahal di dalam Al-Quran disebutkan, "Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah." Kitab catatan amal nanti tertutup kalau orang sudah kiamat dunia. Makanya makkedami tu ko tau mate tutup usia. Betul? Makanya disebut usianya, artinya umurnya yang tertutup, kitab catatan amal tidak tertutup. Karena dia masih menunggu amal jariahnya itu. Makanya bapak-bapak rugi sekali kalau tidak ada wakafnya di pondok. Kan begitu. Nah, maka gampang, Pak. Satu sak semen saja dikasih masuk kalau ada dibangun. Berapa ji? 85.000. Itu anak belajar. Orang yang bersedekah di pondok untuk pembangunan pesantren, itu pahalanya berlipat-lipat dibanding dengan gurunya. Kenapa? Orang yang bangun ruangan, Pak, ada ruangan dia bangun atau ada andilnya membangun ruangan, pahala murid yang belajar, pahala guru yang mengajar, pahala pengurus yang mengurus, semua dikumpul pahalanya, kemudian diberikan kepada orang yang bersedekah tadi tanpa dikurangi orang melakukan kebaikan ini. Jaji aja takkedai di guru okko pondok e makkeda, "Ya, paling banyak pahalaku." Tidak, yang bersedekah itu yang paling banyak pahalanya. Karena kenapa dikumpul pahalanya? Tidak mungkin ada anak belajar, tidak mungkin ada guru mengajar, dan tidak mungkin ada pengurus yayasan kalau pondoknya tidak ada. Nah, itu. Itu kuncinya. Makanya pahala, jalur pahala itu gampang, Pak, sebenarnya. Makanya ko meki tama suruga magampang. Cari anak miskin yang penghafal Al-Quran, yang akidahnya benar, karena banyak juga penghafal Al-Quran itu akidahnya tidak benar. Banyak. Kenapa saya katakan tidak? ISIS itu, Pak, hafal Quran 30 juz. Hafal ribuan hadis, tapi jutaan ulama yang dibunuh karena akidahnya salah. Itu hafal Quran. Aja takkeda iya nakkapala Quran te salama ni. Oh, belum tentu. Makanya saya selalu bilang, Pak, biasa kalau di ceramah, ko engka anakta meta patama ko pesantren pakkapala Quran, tanya dulu gurunya. Makkeda mangaji to mate moga tekkoe. Kalau tidak membaca Al-Quran kepada orang meninggal, aja memang tapatamai anakta. Iya. Jelas itu, Pak. Makkeda magi, Pak Ustaz, masa gi nabaca Quran ko matei? Na gurunna makkeda de nalettu. Kan kuncinya di situ saja dia tahu. Tanyakan, apakah di sini orang mengaji, ngaji kalau ada orang meninggal? Maka tau de na tu mangaji, aja memang tapatama. Kecuali ciaki yang ngaji yang ko mate, tapatama ni. Kan itu ji kuncinya, Pak. Gampang sekali dideteksi itu. Aja na mega pakkutanata maga nu anda tanai bawang ni. Pembinana makkeda wedding moga yolli mangaji to mate te, nakkeda de nassu mangaji to mate aja memang na. Kan begitu kalau kita di NU, kan begitu. Makanya orang-orang NU itu harus tahu, jangan sampai terkecoh dengan adanya hafal Quran cepat, hafal ini, jangan kalau akidahnya keliru. Itu yang bahaya, Pak. Saya harus luruskan karena saya bicara di depan NU. Yang parah itu kalau pengurus NU masukkan ke situ anaknya, wah, itu parah itu. Ini yang bahaya. Ini. Saya ultimatum memang. Jadi magampangi deteksi, mudah. Kita yang sepaham, Bapak Ibu sekalian, saya kasih tahu, di sini ada ulama kita yang mendirikan, kalau kita ambil di abad 16 itu kan ada Datuk di Tiro. Kemudian ada yang dari Aceh. Tapi itu tidak masyhur karena sejarahnya. Saya juga akan sampaikan kepada adik-adik yang dari Nahdlatul Ulama yang produktif menulis, tolonglah angkat profil ulama-ulama kita di Bulukumba. Masukkan ke YouTube, masukkan ke ini, bikin profilnya untuk perkenalkan ulama kita. Saya selalu bilang begini, Pak, saya itu tidak ada apa-apanya. Saya kalau ceramah sering sebutkan Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya sering sebutkan Gurutta Kiai Haji As'ad. Saya sering sebutkan Gurutta Kiai Haji Malik Pabaja. Saya sering sebutkan Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Kenapa saya sebutkan? Itu bendera ulama itu sudah tinggi, Pak. Benderanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu sudah di puncak kewalian. Benderanya Gurutta Sa'ada itu sudah di walia, kedudukannya sudah wali. Kita ini murid-muridnya, kalau mau tinggi derajatnya, nempel saja sama itu. Kalau kau mau angkat bendera sendiri, benderamu tidak akan sampai ke puncak kau wafat. Kan begitu. Ketika engkau ingin mulia, ikut ke situ. Nempelkan dirimu di situ, karena dia sudah wali. Ada kan mengatakan, "Wah, tidak ada ulama yang dijamin selamat." Yang dijamin selamat itu cuma Rasulullah. Itu caranya orang melepaskan kita dari ulama kita. Kenapa? Dia mengatakan, "Jangan ikuti Syafi'i, jangan ikuti Maliki, jangan ikuti, kembali ke Rasulullah, kembali ke Al-Quran dan hadis." Baru dia pakai Syekh Albani. Coba pikir. Dia mengatakan hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani. Kau ikut Nabi atau ikut Albani? Ini coba pikir. Dilarang sholat di masjid yang ada kuburan di depannya. Kan begitu? Ndak boleh sholat. Itu sama dengan menyembah kuburan. Kalau ada masjid, ada kuburan di depannya, dia tinggalkan itu, ndak mau sholat. Tapi di Madinah, kuburannya Nabi ada di dalam masjid. Tetap sholat di situ. Kalau tidak sah sholatnya orang yang sholat di masjid yang ada kuburan di depannya, maka tidak sah sholatnya dia di Madinah. Ini kadang kita di anu, Pak. Nah, makanya kuburan para wali ini datangi, adik-adik Ansor, adik-adik Lesbumi datangi kuburan para wali kita. Biasakan, tapi saya kasih tahu, hati-hati ziarah kubur. Kadang kita ziarah kubur minta macam-macam. Akkeda engka mi appomu pura pabbotting, pura pabbaine, aja lalo mulasaiwi aja mu, ini yang bahaya. Kan biasa begitu. Kalau datang ziarah kubur, Bu, datang malam Jumat jam 12 malam, ya, atau jam 11 malam datang ke kuburan di malam Jumat, kemudian sebelum ke situ kita berwudu supaya tidak diganggu oleh jin, kemudian datang ke situ, kemudian kirimkan Fatihah, doakan orang-orang khusus itu tadi, para wali. Setelah itu minta maki doa, "Ya Allah, berikan aku keberkahan, anak-anak dan keturunanku berikan keberkahan sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Setelah itu pulang. Itu namanya tawassul. Yang tidak boleh itu tawassut. Kalau datang minta, "Oh Puang anu, passalamaka," itu yang jadi masalah. Itu namanya tawassut. Makanya kita datang, doakan, bacakan Fatihah, surah Al-Ikhlas atau bacakan surah Yasin, sudah itu minta ki berkah kepada Allah. "Eh, Puang, talettoka kasi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritae." Dalilnya jelas, Pak. "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Di situ bukan siratal nabi, bukan siratal rasul, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang Kau beri nikmat. Wali diberi nikmat karamah, itu yang kita minta. Tidak ada bedanya, Pak. Kalau ada orang pindah rumah baru, naita macantik bolana, aga biasa pau? Eh, Puang, mudah-mudahan kasi nangka to dalleku atau anakku punna dalle na wedding mabbola makko kanja'na. Sama ji itu, tidak ada bedanya. Coba. Kan begitu. Tapi minta anak-anak dan keturunanku, aja takkeda bang anakku. Mega tau madeceng anakna, appona betta, apa deni lo doangengngi. Iya. Makanya Nabi itu berdoa, dia ikutkan keturunan. Anak-anak dan keturunanku, makanya cicit-cicitnya ke bawah itu terjaga karena dia sudah doakan. Kadang kita ku semua ujungnya, anakku, baineku, otoku, darekku, ku semua. Nah, ini nih, makanya doanya itu harus, saya bahkan punya resep, Pak, Bu. Ya ko de nami tarima paddoangetta, tabali paddoangetta. Ya ko millau doangi sogi na de tame sogi, tabali paddoangetta. Tapasogi bali bolaku, Puang. Kenapa? Resepnya itu ada. Karena Rasulullah mengatakan, siapa yang mendoakan saudara muslimnya dan orang itu tidak mengetahui kalau dia didoakan, maka malaikat yang memintakan hal yang sama kepada Allah. Jadi makanya ulama kita itu lupa mendoakan dirinya, dia selalu doakan jamaahnya, tapi berkahnya selalu kembali ke dia. Nah, itu malaikat e, Pak, ikala siapa na jaji. Saya itu sering mengakali malaikat, Pak. Ada orang itu disuruh sedekah subuh satu kali satu bulan. Setiap sudah terima gaji, langsung bayar 100 ribu. Dia bilang, "Saya niatkan, Pak Ustaz, satu bulan." Oh, tunggu dulu, Bos. Rugi ki. Lebih baik 2.000 per hari daripada 100 ribu satu bulan. Maka nawasa mega siratu e sabbu, Ustaz. Nannam itu ratuna, annam itu pulona narekko tak 2.000 ye. Iya memang, kita menang angka, tapi kita kalah doa. Maksudnya, Nabi katakan, kalau ada orang bersedekah di waktu subuh, itu malaikat doakan. Kalau dia tidak sedekah, tidak didoakan. Makanya kalau dia sedekah tanggal 1, malaikat berdoa tanggal 1. Baru malaikat bilang, "Ayo kita istirahat, nanti tanggal 1 lagi baru berdoa." Kan begitu. Coba pikir. Makanya Rasulullah mengatakan, amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang berkesinambungan, wa in qallah, walaupun sedikit. Itu maknanya. Jadi namo de na mega, namo 2.000 mi rupiah, yang penting subuh-subuh. Setiap subuh 2.000, setiap subuh 2.000. Yang penting rutin, 1.000, ndak masalah. Bikin capek malaikat. Iya, kan makkomi tu malaikat. Iya mini lo doa ko massumbang, ya ko de tassumbang, makanya malaikat berhenti. Kan begitu. Makanya situ kuncinya, Pak. Ulama kita kan dari dulu mengajarkan itu dan Rasulullah sudah ajarkan. Ndak usah bilang 1 juta satu, ndak. Rugi ki, karena doa malaikat itu ndak bisa kita dapat. Nah, makanya doakan, misalnya mudah-mudahan. Tapi resonansi malaikat memang begitu. Sedekah subuh itu susah. Engka ga pabbalu okkoe? Ada penjual? Ada istilahnya orang Bugis itu agak mula balu. Ada ya? Mula balu. Ada yang salah paham itu, Pak. Dia bilang, "Yasengnge mula balu, iyaro ala pangelli pammulangi rekko ota, nappa yasilakeng." Itu keliru betul. Yang dimaksud mula balu itu, pas pembeli pertama, engka agagatta tarala pammulang, ambil sebagian dari situ, langsung titip sama Allah, sedekahkan. Makanya makkeda taroi elli pangelli pammulammu. Titip sama Allah, baru berdoa, "Eh, Puang, tapancajiwi iya pappasempo dalle, pattola abala." Ulama kita itu menjamin, siapa yang melakukan itu, setiap pembeli pertama di dagangannya, dia langsung titip kepada Allah, usahanya tidak akan pernah macet. Iyo puidi irekko otai nappa ipabbiri. Nappa makkeda toli upake moje mula balu e na de umadeceng. Salah-salangi, Bos. Ini kan, ini penting, Pak. Makanya ilmu itu juga harus dipelajari. Makanya kaidah-kaidah ulama kita di Bulukumba ini kan kental. Tadi ada MWC istimewa ya. Iya, alhamdulillah itu penting. Karena NU itu menggunakan tradisi sama dengan Datuk di Tiro, dia menggunakan ilmu tasawuf untuk mendekati masyarakat. Karena ilmu hakikat itu pasti dicari. Dia menggunakan tradisi sebagai media. Makanya di NU itu ada namanya islamisasi adat, mengislamkan adat. Maccera diganti syukuran. Kan begitu? Jadi dia ganti itu. Jadi ko makkeda maccera bola, maccera wettang, dia ganti semua itu syukuran pindah rumah, syukuran tujuh bulanan. Dia pakai itu. Jadi dia supaya nilai Islaminya masuk. Jadi tidak menghilangkan tradisi, tapi menggunakan sebagai alat untuk dakwah. Dan itu diterima betul, Pak. Nah, kan massidekkani masyarakat itu, kita negara. Mau turun sawah, pasti syukur, makan dulu. Selamatan. Yoli nipu imam baca doa. Dia doakan keselamatan. Kemudian sudah itu makan. Ada mengatakan itu musyrik. Dari mana musyriknya? Tidak musyrik. Karena sedekah itu menjadi tolak bala. Makanya maka ditolak bala. Pu imangi suro baca karena pasti dia sholat. Kan begitu. Nanti kan memberi makan kepada orang, kemudian dia melaksanakan sholat 40 hari itu tidak habis di perutnya. Dan setiap waktu dia sholat didoakan oleh para malaikat. Makanya orang tua dulu kalau turun sawah, dena mega pakkajajakan nai. Selamat, padahal dena mega racun napake. Tita ni gare pagalungnge makkokkoe. Engka manenni rupanna passempero, engka manenni rupanna. Tapi mega mati lasa, magai. Dena gaga millau doangengngi. Hilang itu tolak balanya. Coba gare. Magai. Melo no galungnge orang kaya. Mau panen orang kaya dipakai. Biasa tau kasiasi masangking. Orang miskin pergi, ya ko nite sena mabboa tau, makkada, "Mudah-mudahan kasi salama inangka to dalle tamatu." Itu sudah doanya orang miskin. Tapi makkokkoe, aga naseng, manyanya mana to sogi. Hilang doanya. Ini yang hilang, Pak. Tradisi itu boleh harus dikembalikan. Ah, kemudian saya kasih tahu kuncinya. Magi tau matoatta riolo, saya sedikit kasih kaji-kajian ini. Magi orang tua dulu, ulama kita dulu memahami bahwa iyatu sempajangnge engkamui okko alemu. Tapi banyak orang salah paham. Ini lagi kalau salah paham bahaya. Makkeda itu sempajangnge engkamui okko alemu. Apa makkeda man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Niga missengngi alena, iya missengngi puanna. Kan begitu. Karena wa fi anfusikum afala tubsirun, alemu made muagguruiwi. Kan ada di situ semua. Itu yang diambil dalil. Coba kita lihat, Pak. Salat rahasia. Salat Nur Muhammad. Salat adalah Ahmad. Salat adalah diri kita. Salat adalah Nurun Muhammad. Kan itu yang dibahas. Masuk ke tarekat. Makanya nanti tarekat tunggal itu ada yang bahas, tapi saya tidak mau masuk ke situ. Yang jelasnya, kenri nalolongeng iyaro. Begini. Iyaro sempajangnge Ahmad. Iyaro massempajangnge Muhammad. Maksudnya, kepala ini kan tulisan huruf mim, dada ini huruf ha, pinggul ini huruf mim, kaki itu huruf dal. Makanya tulisannya Muhammad. Kan kepala kita kan bundar, huruf mim, dada itu huruf ha. Makanya Muhammad. Sempajangnge Ahmad. Kenapa? Berdiri huruf alif, ruku huruf ha, sujud huruf mim, duduk huruf dal. Makanya Ahmad. Coba, itu kan dipakai. Jadi cara pendekatannya begitu. Makkeda iya nangka tau de nassempajang, tania tau. Apa iyasengnge Ahmad, iya mato tu rahasia, iya mato Nurun Muhammad, iya mato watakkale. Makkeda manengka watakkale? Unsur penciptaan kan empat. Api, angin, air, tanah. Api berdiri, angin ruku, tanah sujud, air duduk. Tulisannya juga Ahmad. Ya, coba itu. Itu caranya menjelaskan itu dulu. Jadi makkeda iya tu watakkale pole ko empat unsur. Unsurna angingnge maridi, unsurna apie macella, unsurna wae mapute, unsurna tanae mabolong. Iya ko tettongi sipa'na apie, alipui lambanna. Iya ko rokoi sipa'na angingnge maridi, hurufuna hurufu ha. Iya ko sujui tanae, simbolnya itulah warna hitam, simbolnya huruf mim. Kalau duduk itu air, simbolnya huruf dal. Makanya berdiri, ruku, sujud, duduk, makkeda Ahmad. Jadi iya tu watakkalemu pole ko mati Ahmad. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu dari Nurun Muhammad. Itu tuh. Ah, kita ambil lagi nih. Saya ambil tangan ini. Ini kan ada garis tangan, Pak. Ini angka 8, angka Arab menghadap ke bawah. Ini angka 1. Di sebelah ini angka 8 juga angka 1. 18, 1, 81. Kalau 18 ditambah 81 itu kan 99. Itulah asma Allah. Makanya tangan ketika takbir, ibu jari dirapatkan sedikit dengan jari telunjuk. Alif, lam, lam, ha. Tulisannya Allahu, pas 100. Iyanatu nakkada, engkai asenna Puangnge mallapala ri watakkalemu, Ahmad massempajang, Muhammad tettongeng. Oh, itu kalau dalam tasawuf itu yang parah, tapi saya ndak bahas, nanti ada yang sesat gara-gara itu. Ya, jadi kan itu yang diambil. Pole okko maneng miro, nala tau panrita dia bahas itu. Iyanatu makkeda degaga sewwa-sewwa de napole okko Nuru Muhammad. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania ko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upancaji. Dari sinilah semua ulama kita mengatakan setiap segala sesuatu itu dari nurnya Muhammad. Maka tidak ada yang merusak kalau nurnya Muhammad ada pada diri kita. Iyanatu nakkeda ko makanjai sempajanna tauwe, na makanja sikkiri'na, de tu nakennai lasa makaleleang. Betul, Pak. Makanan saja, ulama dulu ajarkan, kalau kau mau makan, ambil makanan itu, cium, bacakan salawat, baru ettokang ati, makkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, polokko matokka Nuru Muhammad, tama ko muassiddi mancaji pabbura. Iyanatu nakkeda alai pabbura, ko engka gaga memuanre. Orang mau makan daging, Pak, pakai itu. Insya Allah tidak akan kena kolesterol. Itu ilmunya. Maponco'mi bacana. Makanya orang tua dulu tuh makkeda alai pabbura. Tuli makkoro, yopi di makkeda, ya, asal alai pabbura. Itu kuncinya. Yakini ini dari Nuru Muhammad. Saya pun dari Nuru Muhammad. Ketika dia masuk, pasti dia menjadi nur. Iyanatu nakkeda bacangngi salawa Nuru Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Makanya bentuknya fi'il madi. Kalau Allahumma salli itu fi'il mudhari. Kalau sallallahu itu kan fi'il madi. Kenapa bentuk lampau? Karena sebelum lahir jasadnya Nabi, nurnya dulu yang diciptakan. Di dalam Al-Quran dikatakan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Maka salawatnya bentuknya fi'il madi karena belum lahir jasadnya. Makanya pakai sallallahu ala Muhammad. Makanya di mahalul qiyam itu pakai itu. Ini yang kadang, ini sudah asar ya, Pak. Oh iya, sudah 3:30 ini. Ini yang terakhir. Saya kasih tahu begini. Salat, ini kesimpulan terakhir, Pak, Bu. Iya tu sempajangnge bukan tujuan, tapi dia alat. Jadi salat itu bukan tujuan kita, tapi dia adalah alat. Kenapa dia alat? Karena tidak ada komunikasi yang menunggu. Yang lain itu kan menunggu semua, doa menunggu, zikir menunggu, sedekah menunggu, salat tidak menunggu. Maksudnya begini, doa, Bapak mau berangkat hari ini ke Jakarta, mau melaksanakan perjalanan, Bapak tidak sholat sunat musafir, hanya berdoa, nanti doanya Bapak dilapor hari Kamis. Kan begitu? Kan doa itu kan dilapor setiap hari Kamis. Kenapa kita puasa hari Kamis? Karena di situ doa disetor, pahala disetor. Jadi kalau Bapak mau berangkat hari Senin, baru berdoa, nanti malaikat rapor hari Kamis, padahal Bapak sudah kembali. Coba pikir. Kenapa ada sholat sunat musafir? Nah, sudah ada doa musafir. Kenapa ada sholat sunat taubat? Nah, sudah ada doa taubat. Kenapa ada sholat sunat hajat? Nah, sudah ada doa hajat. Kenapa semua ada doanya, ada sholat, ada doa, ada sholat? Ada istikharah. Doa istikharah bisa menggunakan istikharah bil Quran, tapi bisa menggunakan istikharah bis sholat. Karena sholat itu tidak menunggu. Bapak mau berangkat sekarang, sholat sekarang, itu tanpa perantara langsung sampai ke Allah. Kalau Bapak berdoa, malaikat cuma catat, hari Kamis baru dilapor. Kan itu kuncinya. Makanya kalau berdoa juga, Pak, jangan pindah-pindah. Kadangkala kita berdoa baru marah-marah. Kenapa Allah tidak ijabah doaku? Baru dia mintanya berubah-ubah. Hari Senin minta sepeda, hari Selasa minta motor, hari Rabu minta mobil. Padahal malaikat lapor hari Kamis. Kan stres malaikat itu. Esso Senin millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Makanya malaikat na dia pergi ulapor, oh iya. Coba pikir. Makanya Rasulullah mengatakan, "Ijabu dua arba'ina yauman mania." Nabi Musa saja berdoa 30 hari, disuruh tambah 10 hari. Kenapa 40 hari? Karena malaikat sudah lapor bolak-balik. Berarti Allah bilang, "Oh, memang betul umatku, hambaku membutuhkan." Itulah makna Allah malu kepada hambanya ketika dia tidak meminta, kemudian dia tidak kasih. Makanya penutup doa itu, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watan iza da'an." Ada terakhir, iza da'an. Karena ada orang berdoa tapi dia tidak berdoa. Itu maksudnya tadi. Hari Senin minta beda, Selasa minta beda, hari Rabu minta beda. Makanya kalau pakai analogi sederhana, ko engka anakta to, hari Senin minta sepeda, hari Selasa minta dibelikan mobil-mobil, hari Rabu minta dibelikan baju, pasti kita belikan es krim supaya dia diam. Tapi coba ada anak, bangun ki, "Mak, belikan ka sepeda." Mau ki ke kantor, "Mak, belikan ka sepeda." Rewe ki pole kantor, "Mak, ada mika sepedaku." Satu minggu saja anakta selalu bilang, "Mak, belikan ka sepeda," kalau ada uang pasti kita belikan. Begitu caranya juga ketika hamba meminta kepada Allah. Kadang kita salahkan doaku tidak diijabah karena cara kita berdoa yang beda. Tidak istiqomah dalam doa. Makanya kunci agama itu memahami itu saja, Pak. Kuncinya. Biar tidak, biar doa sembarang saja. Yang penting istiqomah terus, minta. Allah akan bilang, "Betul-betul hambaku membutuhkan ini." Itu aja. Jangan berubah-ubah, Pak. Bahkan hari Kamis baru dilapor. Malaikat juga bilang, "Bede pau lapor ina lasi millau, aja bawa nih." Selesaikan. Begitu. Ah, ini penting. Ah, kemudian ada satu doa. Itu doa, istilahnya begini. Saya katakan cek kosong. Bapak Ibu pasti hafal doa sapu jagat. Dihafal toh? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini doa sapu jagat. Kenapa dikatakan sapu jagat? Karena doa ini sebenarnya semua isinya dunia bisa dimasukkan. Tapi doa ini cek kosong, tidak ada isinya. Rabbana atina fid dunya hasanah itu tidak ada isinya. Itu kosong, Pak. Ya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, itu ndak ada isinya. Kalau orang baca saja terus itu berarti dia kosongkan. Ini pesannya Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Makkeda iya tu doa enak Rabbana atina mega tau mapalai, tapi mega tau de napahang. Itu pesan beliau. Rabbana atina fid dunya hasanah, deceng aganna lino macinnai. Illauni okkoro. Sehingga di situ, karena itu masih kosong. Makanya disebut sapu jagat. Karena belum ada isinya. Itu makanya saya bilang cek kosong tadi. Rabbana atina fid dunya hasanah. Deceng aganna lino macinna, minta mi di situ. Kalau jabatan, minta di situ. Liseriwi, aja mupalaba ilobbanna. Pak, depa gaisanna tu. Napakosongakko Puang Allah Ta'ala doa pendek ini supaya kau yang mengisi. Makanya disebut sapu jagat. Jaji utanre tu ya, ko engka tau baca tu doa na de naleppang, kada de dipadissengi sanai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ah, de dissengi. Makanya orang singgah itu, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Dia isi di situ. Ya ku idi degai wijatta, illauni wija-wija koro. Fid dunya hasanah, mancaji deceng ko lino, Puang. Wa fil akhirati hasanah. Iya onna tillaue, usahakangngi po tapancaji deceng tu ko suru munri. Wa qina azabannar, aja po tapagessaika api neraka gara-gara iya willaue. Jadi siddimi illau aja na dua. Isi di situ, Pak. Itu kuncinya. Makanya disebut sapu jagat. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.